O te manatu Samoa o le a ta o te pe ia le fiso mo na lau. E tō whāfo i le awa mo na ata. Ai mapuane i le taula le tiu ngā malie na ia opo ma le wharisalau o wa o Samoa. Wa umano no no na fausa wa aisa wha ia sā o na pa ia mo na mamalu. O pa ia mai lava i le vavau e o atu le whavavau. Ia o le pa ia le valea wā le awhifio a inga mo la tau tama. Ia o tama fo'i mo la tau a inga. O a inga o tupu, a inga o nofo. A inga o papa, a inga o te whaifia. A inga fo'i o te whaifa. O a inga fo'i o te whaifale upolu. O le ao ao le nao a inga o Samoa mo la tau tama e tausi watele. E le mamalu i atu mua mapule o i tu au ma la taua. A inga i le tai ma le vaa o fonati. Ia e tainane le tāpua inga i le motu sasae i atu tuila mamanua. A ve ia le nei vanoa e whai ei le leo le nei por kalame tama o le vao sā malana whaasoa. Ia malavea i le nei tu la fiafi ia. O te mua i whaatalofa lo ia tuai le swafa manu malo Jesu Keriso le tātou wali i whaola. Po whelava se tafa lo e whaafongafonga tāpua i mai ai Samoa. Ia e ofo lofa atu le tātou por kalame le nei po le nei fiafi o las whareile. Ia e uilama na tuai o na amata peitai. O upua le atunu e le i fausia Roma i siaso e tasi. E le i fo i se me amatalia ma se whaingofia i eio na to tungoa. Ia e sautaimi o malama i eile nei fiafi. O le nei fiafi o leo o te tala lo i aine nei por kalame o le tama o le vasa amalo na whasoa. Ia ua lava se au nanga e moli atu. I lau maota, malau lawa, ia e maise to tonu o tātou aiga. E manatu le nei fiafi, ia. O tala whiaunga fo'i le te tala ina o le nei por kalame e whaatino i se au nanga ia te oe Samoa. Ona e iai le taritonunga. O le pō le nei e ta ua o le pō i tū la pa i o le sapati le ngoto ae o le la, ngoto ifo le la. Ia se i o na ngoto ifo i le aso a tai au. Ona iai lo le manatu, ia. O le awha ingoa le nei i fiafi. Po o asa wharai le uma. O le fiafi e whai ei le ase singa i maota ngā se ngase. Lona winga, o le por kalame i po o asa wharai le. O le awha pitoa la valea. Mo i la tau o lo po ia i o whanga i ngā se ngase o le tino. Po le alawa le tua i ngā se ngase o le tino o le mafau fau mo le nganga. Ia o le awala le ua whaata o toile por kalame a mata. O le nei au nanga, ia ua whaingoa ina i o le asia singa i maota ngā singase. A tonu e a ngāne nei por kalame mo moli tuai se vai malu i puenga.
Ia o se vai malu e whaasusu le finangalo, ai a mawhatianga lo whea ngai mo le tino, o le anganga mo le mawhauwhau. Sa moa e le mawhai e le tangata no fo ia whaafita uli e tu tupu mai le aso, o le ataimi le ataimi. Ai le ai lava se mea e whaingata i le tua ua o le tua, o ia lava na ia whaia lana tangata i lona lava whaatusa. E manatu fo i Samoa, ia, ua whaata waina le nei por kalame, ia, ona o le whaata o tolia o le whalaefu, ma le apurusia o tō whanga. E le si ngā se ngase po le sairi ngā malosi, ma le sairi ngā matangi, a le fionga i le li pāre mia o lo i lau ele o New Zealand nei. Ia ua talawheunga i fo i le nei por kalame, mai whaata lofa lo ia tuai, i lau fionga i le li pāre mia filifili o Samoa. Lau sunga i le laulia le mali toa o e lavo le taitai o Samoa. O le lupe na whaia mai le fui. Ia awa le tausinga sa tupua ma sa mali toa. Ia e mai se le wha le tolu. Ia maona tūlanga maua lulunga. Pa ma lor se fuamnuia i lau fionga. Ma lo le langi mama. Ma lo le ono sai. Ia ma lo fo le pale. A o whea ngai ei ma whita i tunga, ia, ma le sairi nā manuia i le neia tunu. O le tatalo le polo kalame, ia, alofa ngia e le atua, ia taulu. Wha o Sofia moe ngā luanga, i au nanga o lo whaia le tangata e ala ia li imta mai tai fo mai, ia, wha fo isia le malosi o le tino. Ia wha fo isia ma le ato o toa, ma ia sa unia e le atua le malosi e sili atu. Se aso se taimi ma se itu lai to e taliu le uto i whanua o lo whaatari mai. Ia wha upenga ina pea oe. Ia upenga e taitai ai le malo sa moa e tusa malo wala awina. Wha pitoa foi le nia o nanga e whaata lofa alo ia tuai. Isi o tina i sa moa. Le tua a o lo uto o lua. O sina pa ia aua. Pongia tango i le langi wa ele. O lo whaata o tolia i le maotanga singase i tua sivi ia po oi. E le maotanga singase le o i sa taua. Ia mam. Sa ia i le manatu e le i o le taimi te tala i nai le nei por kalame peitai. Ua maua le tala ua e ngā singase. Mai o lo o whaingata lo whaatafa. Ona ia i leo le manatu, ia te au ia. A tōnu o tala whiaunga ni nei taimi e te tala ni nei pō kalame ina ia se i momoli atu. O mātou walo whaanga mo oe mam. Momoli atu walo whaanga o au ma le whanau walo whaamuli atu. Tu i atu le muli papanga ma te talo i le atua i lana whaamalo longa mo oe si o mātou tina. O taimi nei e le whaingofie. Awa o lea whatu a mae ana whaailonga lo wasa soifua, valu sifunu ma le iwa tausanga. O le lofa o le atua se lofa i nā te le mo oe mam. Vi ia ma whaafitaia le atua i a te oe. Whaatasi ai malau whaafitai i le atua. Ua pula la ngoto lava lau soifua. Ai le mapu lau whaamunianga i a te au malo uto o lua masia ma whanau. O lea lava ua puaia oi mai o le tino. Ai te tala noa mai lava i lau whanau. Ia, mam. Awea nei a fiafi e. Momoli atua i lo loto fia ma le taele o le loto ma le nganga. E tumu le vi inga i le atua ma le whaafitai i a te oe tina. Na e whaamanuia mai lava i lo maa ainga whato a mano nofo le whawhaia ma whanau, whaia ma grandchildren. O lo e pese pea i le loto o le fia ma le whaamanuia.
poli atu le whaaftai tele, whaaftai. A whai o loo e maua mai loo si u leo. O te tali tonu foi. A tonu o se ava noa foi leo o mwhai on o to e tala noa tuai. E batu le wha malosi a te oe mam. O a fuanga le tangata i tonga fitia li im ta mai tai fo mai. E tasi ale so i fua ma leola. Wana ao lo tātou o li i whaolo Yesu le keriso. O le suafa i lunga atu o suafa malava. O ia le ou le mana male malosi malava. O le ale tūlanga iai e whaia lava lono finangalo mai fo i pea lono vi inga. A finangalo e toi whaafoisia lo malosi vi ia le tua. A whai fo e finangalo e le ai e vi ia lava le tua. Ai a whai o e langona mai i u leo o siautama. Ya, whaafitai tele mo mea uma. Whaafitai au whaamanianga. E te tuolalo e te whaamanuia. E te apua i e te tia mai. O manuia e ma ua masia ma whanau. O le vaenga tā ua le ia te au mai te tau ai o na te talala upor kalame le nei. Se ia mamoli atu ulo whaanga ia te oe se utina. Ia, manuia lo whaatafa o whea ngai ai oe mawhainga tā. Ai ngate foi le moli atu ulo whaanga i se au pele se uto o lua o lo o iau au tafa i teimi uma. Ia, malohan le tausi matua. Ioe. Au te le fatuina si tala ne i meane ua whaoa le anawa le tuli. Ia ai malo le tausi matua. Malo le on sai. Ia malo fo le whapalpale. Tele taimi o le tā mafutanga i tausanga e motu sia ona i te malanga whaatasi lua tolu pe whae le tausanga. Ia e asi mama tūlanga whapena. O le upumoni e le sau whaatangata le tau i o le tangata. Alo so i fua le tua e au le mana ma le malosi o mala. Momoli atua mātua lo whaanga ma le whanau mo oe. Se aso se taimi maua te whiro inga, ia fo i le vi inga i le tua a le mātou te talo, ia iai whaamunianga ma le whaamalolonga le tua ia mam. Ia e mai se fo i oe han ma nisi o le whanau i sa moa. Ia e fia le loto ma le nganga e whatalo whalo ia tua i lea. Wa ia maulungo sa moa i so se tafo le nei kolope o lo o fita i tunga malau whaafonga le nei fiafi. Whatalo whatu le pōr kalame o le tamo o le vausa. Le ngata i lea e whatalo whatu foi le au whainga luenga te tofi le tua. O whea lava se tafa ma se tovine o lo ngā lulue ma puno wa iai. E tau wasu le ipuwai o le ola ma whaasino tangata i le tua maro nala. Whamalo te talo. Whamalo le whai o le whaiwa ua o lo tau whita i tunga lea. O le te talo i le ao ma le po e si tia tupu matamali i alo matama whanau o Samoa. Po le alava le au ma le ngā ruenga o whea ngai ai. Ia o la au tau ngā ruenga lea i aso whaiso o maso uma. Ia whamalo i la au tau ngā ruenga i le whainga tā au tau whita i tunga. Ia ai mumoli atu lo whaanga o le tātou pō kalame. E le whaapito manu i a tasi au le nei taimi ia. E whaatalo whaloa ia tu foi nei o tātou ta mati nā mātutua. O whea lava se tafa o lo whaatao tori ai le whole efu ma le apulusia o tō whanga. E ala i mai o le tino i le nganga le mawhau ma le loto. Whaatalo whaatu le pōr kalame o le tama o le vausa. A vea le nei pōr kalame o se pōr kalame moli atu ai se vai malu. Ia i lau whina ngalo ma le mawhau. I le tele o le maumea e tau te mawhau iai. Whamalo te talo. O la au tau tāpua inga i tu i malo fie i le aso, ma le aso.
tapu ia whaiwa tupu mahalo matama whanau o Samoa. E a fua ai o na manuia le ai tau malele I so se vaenga o le lalalangi. Ma lor te talo ma lor tapu ai. E le whaangalo a fia I si ona vao. E whaapitoa lau whaatalo whātu. Ina ia uo ia maa upaanga I lungo o au pages e tolu. I platforms ia nei o le live umar taimile nei. O le YouTube, o le TikTok, ia malungo o le Facebook. Whaafitai te le ale lango. Whaafitai le faufautua. Whaafitai le ti mai. Ua vea lava nei vaenga o penga te whailangi, ma mea ua pea I lava I tātou o se ainga. Ua whapena o ne tātou ngā lulu e whaatasi, e whasoswani le tasi. Ua ana le se inoa la au tau lango e le mawhai o na si tia fo I le au nanga I le nei vaenga ua tala noa tuai. Ia mai pea o na uta ua mua, nei whaoa le anawa le tuli. Ai o la ua tala noa le tele o taimi. O le upu whapalangi, only the sky is the limit. E leise me ngata I le songa ma le sa ngole o le sa mo sa ili manuia. Patalo whalo ia tu fo ina yo mātou ainga. Uso matua whawhine, whea lava se tafa leo te loa le tau te mata mai. Ia whatalo what. Ma lole on sai, ma lole ngā lulue. Ia, e whapea lava lungo le soifuanga. Wa mea tātou te whaia. Wa umona whata oto I le tua o tātou wala mai le aso mai le tausanga I le tausanga. E leo se mea la tātou te maofa I be tātou te mita ai. Ai wa tātou mautinoa e wala awina I tātou e le tua I so se vaenga. So se whaiva ma so se tiute ma so se tāleni. E au mai e le tua tātou te whaanga ina ma te tau. Awa e tasi lava le aunga o se au nanga mo a inga. Au nanga mo le atunu. A manuia I se tasi vi ia le tua. E le fou sa moa lau whaafafonga I au nanga whaapenei. O a fou wa whau masaloi leiti o I lungo o penga te whailang. Ai le ngata I lea. Wa tele tupu mta mali I o le atunu o whaatino la tu lava au nanga. E tai pei foi lao le nei au nanga. Ia. E tasi ale au ngau por kalame uma whaapenei. O le moli lea. O se au nanga I maota, malawa, matatono o tātou ainga. O a lava mata upu e whaatala noina. O isu se mawhai na tutupu mai ma whaatala noina. Ia e a fuai se au nanga. Po lea lava le tangata malana e whai. Nona winga Samoa. Ia e le faula utou whaafonga I por kalame whaapene. Na paule me fau la utou sila ma la utou whaafonga ma le fiafine. Ia fau la utou sila mai lo whaatau waa. Ia ai ole anga lue le malosi ngata ai. Ole poto ma le malama ua fua I mai le tua. E whaatino e fua nei au nganga. Ole meta ua. A o ngā I se tangata e tō tasi. Ia vi ia le tua. O te teritonu. E le avea le whai o tangata. Ma le upu le anga o isi tangata. Ma lato ngana le ma fau tu lau Samoa. E avea o se vaivainga le ai. O mea umana e tupu ai lota ma losi mai le atua. Ma whaati noi moe mitinga I so se mea lava, so se whaiva, so se whaato whaala inga. E tupu ai le ma losi ia I la tau o lo whai ma whaata wemo mai. Ia vi ia le atua.
A fai wai fa vai o no le to tele o tangata e fa pena ia te o ia. O le te talo ia maua le fa malos. O le pola e motu i tua e le isa tātou me mauai. O wafo e le sau tangata fa vai ma fa le tonu lona ma fau. E a mai se tā lai o lai lo a inga mo lo a inga. Ia pia tau fa pena le nganga o le tātou pōkalame. O le aunga o le nei pōkalame. Ina e mawhai na talatana noa i le tele o isu so lo te tupu mai Samoa. Ia ma le lalolangi atoa. E iei ma tā upu e whawhainga tā o na whasoa i ai tangata. Ia o ma tā upu na o le a fia tātou pōkalame e whaalawi loa. Ina ia pula fia ma maua i le sosoni mo i lātou o victims. Ia awa le anga i luma. Awa o le mea le tupu. O le tele o issues ma mea lo a fia ai maise lava. Alo matama whanau. Ai maise li tūpā o tina matama itai. O lo o whaau fiufi lava wha manu ngase. Ona o le vaenga le whapea. Ina nei mata ngā le a inga. Ia na ona o whapea na atu Samoa. E le ise mea e tō nā tia i le nei pōkalame. O te manato te fia e whaasoa i isu sia. Ia a wālawa le sosani se tasi pe a whaia ngā. Tui lea, ia. O le autu o le nei a fiafi. Ma ua manatu fo'i o le a whaata oto ia soforei le uma. Mai le pōla soforei le. O le asiasi lea i o tātou maota ngase. Ia i lātou o ta māmatina. Ia se ia o lava i tūpulanga talavou. Ia ina ia whapena o na. Pai fo'i se whaasoa ma se tala. Ia e fesosoani mawhatiang. Awa po whea lava tātou te suru whai ai. E tasi a le soso le manuia o le o langa o le tangata. Ma toi whaafoi si ai le malosi. O le tatalo lea whaatau anau i le tua. O le au le mana ma le malosi malau. A o le i o lai le whaasoa i le fionga le atua. Ia o te tali tonu le tele o tātou pāanga ma le mamalu Samoa. Ia. O no le ua whaafua se ia na te tala le tātou pōkalami. Ai o te loa fo i o pō ma fiafi whape nei o sforeile maaso tōna. Ia o te loa e tō tele le majority o tātou o lo whaie vanga. O lo tā whawhao e. Ia e celebrate ai fo ua whai uina ngā ruenga. Mai lava lia songa fua e tau le sforeile. Ia. E o e whaisi na ta whao. Ewa. Whapena, whai wha malo stino. Ia ole soi fuanga, ma soi whanga. Ta tātou o mai ai. Ona umanatu lea, na paua tangata ia e wha muli whale. Ia o nei ta mā, ma nei tina. Ia mā o tō whanau. Mā fuanga le walai o nā e se manatu vai. Whaia le as whareile, le pōla as whareile. E ole au malolosi e tā whawhao. A lai wha muli mai na i o tō mātua. Tua āsina sina. O uncles, ma aunties. O lo o tausi atu nuu nei. Ona o manatu lea. Ia. O lea wa a mata le pōre nei. A whaila ngai kere whane. Ia ona e o omilo lea lau telefoni le te mata mai le lai. Ia ona tu ulo lea e se mea le lei e whaafonga le lei mai ai le lo matua ma le tue ina. O lo uncles ma lo auntie. Ia ai o lo o koe ka whao. E peila o upa anga la na e whaapitoa mō pōnei. Awa o le pōre ngō le pōkalame o pōs whaleile ia wai ai. O le asia singa i mauta ngase. O tau mauta, malawa, ma te tonu o tātou whale. Ia,
o le a moli e tuai se wha malu si au, ia mō tātou a o whia ngai matinga. A whaifoi e le o a whia ni ngasi ia. O tau tō nuanga o paanga o tātou pōkala mei pōs whore. Whai mai le wha malu si au o le whionga le tua. O lo maua mai lea i le mātai o sifuru maritasi. O lo no whai upu e lua sifuru marivalu e a nga i le tolu sifuru o lo wha pē mai. I o tau o mai i a te au o tau uma o e ti ngā ina ma mawhatia i a venga. Wa o au fo i e malolo ai o tau. I o tau o moina la uamo ma i o tau wha o i a te au. A wa o au le a ngamalu ma le loto maua lalo. O na maua le o tau o le malolonga o tau o nganga. A wai ave ngō fie la uamo, o la uamo foi e mai. Fa mailo na whaitawina wha Peritania in the scriptures of Matthew chapter 11 verse 28 to 30. It reads, "Come to me all you who labor and are heavy laden. I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me. I am gentle and lowly in heart, and you will find rest in your souls. For my yoke is easy and my burden is light." Ia whaila nei te whaafonga mai le whionga le tu. Ia, ona a mai leo sau a mene mo Yesu a. Tātou te vi ia i le tua i rona ngalelei. I nei scriptures e a mai. Pōna whionga e whaamalo si au o i tātou taimi o whaingata. Whai mai a whai o lea e tātou te mawhatia i whi au wa avenga. E le whapea mai o avenga fo i e tātou te oe amo mai tua le maumanga. Pe ona masani e soi whanga. E leo ni avenga fo i tātou te oe e moa le vao ve atu lau whaafonga sa moa. E leo ni avenga fo i whapea tātou te oe e tau su e mai le ai sa moa. O avenga o lo tātou wamo. I o tātou loto mo tātou mafufau mo tātou wanganga. Le tele o whita i tunga. O mau mea e whelava sai lo tau sui fua mo na tātou wola. O mea ia wa avea lava ma whaatupu mai o tau tino mo tātou loto mo tātou wanganga. O tele le mau mea. O tele le avenga. O le mawhai e tātou o na tau amo. Ia. O le mafu anga nei a laina a mata o na whaatupu mai i o tātou tino. O na whamaile o le whionga le tua. Tātou wola e ave i le tua mea ia. Tātou o e tau i le tua. Ave ia Yesu o tātou avenga. Avenga ia o tātou talanoa ia. O avenga. O tātou tino. O tātou loto. Ma o tātou wanganga. O le ale mea lainga ave i le tua pe ave ia Yesu. Ina ia whaamalolo. A o utala noa i le vaenga leo o venga ma le whaamalolonga Yesu ia te oe. O tele tau sanga o e mawhatia. Wa uma le fo mai. Sui le fo mai. E iei le vaenga o te fiatala noa atu ai. Samo. O le melea o lo whapea mai ua hao Samoa. Ua tele e kalesia. Tele la ufai ngā luenga. Ua tupu maola lotu te tono nua.
ai o le fasili a o le ale mea laina o pea isi e wa ai mo meo fofo fu i whasangoa. O le fasili na Samoa. A whaila o e lea e te ngase le wa e whaafonga mai. Wa umalo walu le fo mai, wa umalo walu i lea kaula sea fofo su e mai kua. O le fofo su e mai lesi nuu. Fofo whaataula itu i au ke whai akuai. O lono minga. E umalal so i whanga nei. O e si i mai solo lava i fofo whaale lalu langi nei. O te taritonu o oe o le tangata e te tō anga i le lotu. E le misi le lotu le asusa. Misi le alu le lotu le waweao. O a pol kalame le akale sia i te alu. Ae na olo mai a pe te ngase lo. E oso lo wa aile. Pe te whaafafonga foi ma whaalewe lave tala nisi o le ainga. Aver koe ingai o le fofola e ka umai kua o le fofo Samoa e o mea nai inosia e le atua. Inosia e le atua, aisia. Awa fo i e leo le fina ngalo na le atua. E leo le fina ngalo na le atua. O le mafu anga fo le na e ala inga umanga e mai, ma e koe mai, ma e to e mai. Ona o mea nai ta ua fofo fa taula itu. O mea nai o fofo fa te volo, Pei ona o tale tala no atu Samoa, o le wha soa le tātou pōkalame, e le alo i le mea tau sao atua i a te oe. Pe te le fia mai ai, a le ua wha matala sao atu i a te oe. E tusa ma le fionga le atua. O mea na o mea wha te volo. O mea na ua lewa na te tau o na tātou o ese mai ai. A wafo o le whamai ua whaola ina Samoa. Wanga whealenga ko ngu ko le kala le lei Samoa. Tasi waru tolu se fu. A le nei wa lua hafe lua se fu ma le lima. A le ae tātou te o ai ave ka ko mākua i kaula sea wha taula itu. Ma ke le ai ala ko kupe. Ia ma mea wha pena. Samoa. E ilo fo i satani ma awal pong safa ma lo oe. Io, o le tala sa o le na. A wafo e leise si ma losi i lunga to o e leise ma losi o le tangata i lunga to satani ma ti apolo ma awal pong sa. So e ma whaila na wha ma lo satani o e ma fia ia te alu le wha ma lo longa le na o mo meo fo wha taula itu. Ai awana i ngalo ia tātou, e iai la le mā losi ai lunga atu o le ti apolo mala au o le pongsa. O lo so i fua le atua e au le mana ma le mā losi mala. E le wha malolo ina fo i le atua sita ngata e wha loto lua. A whai o lewa e wha fonga mai ma, lewa o te watu. E le wha malolo ina e le atua si tangata e wha loto lua. Na o le tangata e alu watu i le atua ma le ato atoa. O na tali leo le atua le mana onga ma wha malolo e. Wha pena fu i atea. Ia o singa maenga na i le mea lea o no lea ua whai mai le fionga le atua. O tō umai iei a venga. Ave i le atua a ele tātou teo e ave i taula sea ma fofa taula itu. A whai foi lao le wha longo mai le vaenga le whaia le mea leo le fofa taula itu. Ia lea ua tala no atu le tātou pōl kalame. So ia tau te whaia ngā ruenga le ti Apollo. So ia tau te whaia ngā ruenga le ti Apollo. Lea le mea lei ona tau wō i e kalesia ma tau wō tau te tāpua i le atua ai tau te whaia le ngā ruenga wha ti Apollo.
Ia e pule oe mo lau finangalo, pe te tō tā mai ma e le fia. O le upu mo le tala le atua e le mawhaina tā fia. Aisha, paua leo le awala lo polo ai mai e le atua i tātou. A whaila i ngā lau fionga a le tusi pa ia po le fionga pa ia le atua. Ia ona e su e le tusi lea ale ia kopo e lima. Ia kopo e lima lona whai upo e se fulman wha. Nga i se fulman leono. Pe ia o lewa o ina atu. Ia o tau ia taula sea. Po fōwha taula itu. Ma tātou ie o ia ito ina fō ia. O la ulu ia oe. Stu e lau fionga pa ia. Ale tua. E le tusi lea ia kopo e lima lona mwhai upo se fulman wha. Se fulman leono lo wha pēr lona whaita wina. Ua mai ea so o tau. Ina amia tuia i toi ina o le ekalesia. Ia lātou te talo mo ia. Pe a uma o na whaau ia te ia i le suau. I le suafa o le alii. O le tatalo fo i e whaia i le taua nau. I le whatua tua. E whaola ai i le mai. E whaatuina fo i ia. E le alii. A whai fo'i ua ngasala e whaama ngaloina o ia. Ia le nā Samoa. Ia le nā oe le whaia le me leo le whawha kaulai. Ai ata tau ie mamai ova ai whawho ia. Leo wa tali manino le fionga pa ia le atua. A tau ngā se ngase mo tātou mamai. Tātou woe wa ai le ekalesia. Oila iai le ekalesia. Ola iai le whaife au. Ola iai to ina o ila tau na. Olo o iai le power. Ma le mana e wha malo lo ai le tangata mai. Ai leo whai mai tātou te oe sa ili whawho ni tau la sea. Mani whawho wha tau la itu wha pēna a. Ma fuanga nai a laina o ina atu ma o wha ai loa atu ia oe sa moa o le pōle nei. E wha apitoa le asia singa i maotanga singase. A whai o lea lava e te saisai tia i mai o le tino ia. Wa e vai mai wa mai e iku ma. Oe wa ai le whai au. Wa ai to ina wa i le tau mai i le awala. Ia kopolo na mata upu e lima. Whai upu sifun mal wha ia ngai ni sifun mal leona. Wha mai ia. E oi te o ino le kalesia. Ia tatalo mo o tau. E ala le swafo Yesu ke riso e wha malo loa. A whai e le o malama tātou. E le o malama tele i le ngangana wha Samoa. Ia tātou o tātou whai tau i le fionga le atua. I le wha Peritania. James chapter 5 verse 14 to 16. It says, is anyone among you sick? Let him call for the elders of the church, and let them pray over you, anointing him with oil in the name of the Lord. Pamaya? E tau mai nani wha tau la sea, mani whafo wha kaulai. O ka umai ngai o le whai pele su e aini ma. No. And the prayer of faith will save the sick, and the Lord will raise him up. And if he has committed sin, he will be forgiven. Amen. O a mai o le tino a le whai mai. Even when he is committed sin, tusa lava pe ua e
solia le tula fono ua e anga salai, a le fai mai e mawhai e te talo nana wha mangalo. Males fuluono, confess your trespasses to one another, and pray for one another, that you may be healed. The effective, fervent prayer of a righteous man avails much. For mai tātou te talo le tasi, Samoe. Ma tātou ia o loa fia I ngase o le tino, o le loto o le anganga mo le mawhauwhau. Pea na utala no atu. Tātou te leo e aveo tātou mai I le ausu e whaipele. Le ai o mea na wha le tino le ki Apollo. Tātou o ese ia mai nā mea. Nā mea tātou te o I fua I ngā awa o le fafo ma avere kupe. E ba ai mai loa le kaula se le tupe e vaku e whaakare pelo fo I whaile fafo. I'm talking from experience. Mo lewa fo ingo ka ola I leo langa ta te malama I mea ia. Dea la ua amai e le tua le nei vaenga o leo langa ua o iai. Leo mawhai o na maua le awala e whaasoa atuai ina ia sefe seola ai aua le maua. E whaasoa atuai ia te oe le fina ngalo le atua ai le o se manatu o se tangata. Ioi Samo. The truth hurts. O le upuna whapiritania. The truth really hurts. I find my fo ilisi vaenga o le upu whapiritania. If you know the truth will set you free. The truth will set you free. So, tātou ia o whanau. A whai o le tau solo musa I a tātou, le tātou o e unga I ma ave o tātou mātua e fofo ngā, le lau o whaiaku. O le ngā luenga oe le whai e tutusa le anga sala le nā, ma le ino sia e le atua a walana, e lunga fo I a te oe, le whaasalanga, aisea. Ua oe la le ke sau e whaalongolongo kala mai whaapea. O le nga vili mai le vaenga le avele lo makua I kua e iai le fofola ya mama e iai le whaipele le I fea ma fea. E ma whaina wha malolo le mai. Wha mai e vili le pele e valu vili o le mea tu iai o le meanga e ka umane mai o fea. Of course e peo na ufai atu. E le lei kele le ti Apollo le mea na. Awa o le ki Apollo o le fili e le mwhain whaato I le loina le tangata. Se e vanga na ua fio mai Yesu ke miso. Ona soli pala leo le ulu o le ti Apollo. Ua uti no na taimi. Ai whai mai fo I wao Samoa. A le alava e tātou te o e whai mea whapou li uli I e tutu. E le talia e le tua le tangata whaaloto lua e luatu I a te ia. Ioi. E le oa ua se whaife au. Le ua uta uatu Samoa I le nganga whaalola. E le oa ua se whaife au. E le ifo isa utofi te tonu o le mātou e kālesia. O lau e kālesia, o le kālesia pālangi. E le whai aini mea wha Samoa. E le tala no aini tangata wha Samoa. Se I vanga nā mātou ia o Samoa e te tonu o le kālesia. O na langona lea o se wha Samoa. But the whole service o le whainga o le au o nanga I le atua. O le kālesia pālangi. So ele wa ula se foi fe au, ele foi so tofi ele kalesia. Ai ole ale mea le tangata lotu e fai. E sa ili fa alongolongo, te tala talinga, te tala le fa alongolongo, te tala le loto, ia o onga le fionga le tua.
Ona au mai le tua le upu e tuu I lo ngutu, lo loto mo lo mafau. Sa mo la testimony le wa umana tua le teimine o te le mana tu natu e whaitala lea. Ai a whai o te lo whai le la unga wha sa moa, o te tūilu mo tangata, with confidence e la unga, makiliva le la unga wha sa moa. Ai sa lale mea o te matamulia e la unga le upu le tua. O le la unga sa moa o le mea le lalo langi e ngata I lalo le langi le nei, e uma. Ai ai fia la unga le upu ma le fionga le tua. E te tala le tua whaamanianga e iei le tau. Fa mai ale fionga le tua. O wai whaape lava na fio mai o le li lava. E fio mai a. E fio mai a mai le tau i o le tangata I muli mo sta I le tua. Ai ale la unga wha sa moa. E leise me maua. Yoi. E le vivi e le tuli o na tuli. O i le vivi e le tuli o na vai. E manatu te ngata a le leila na na unga wha sa moa wana I lor me uma. Ia sa moa e nei te iwa whaiti o ina fua. Ai o leo wa vatu. Le wha atusa tu sanga. I mea I e lua. O fe tau I ele masau o lau la unga. Le lei o mafufanga. O lau wha soa. O lau kiliva. O au upu e o au upu. Ai lei ma se mea whai mai a uma. O na maua leo lau tauwi. No. There is no such thing like that. Se wanga nā le tangata e muli le tua, e tū mau le tua, e usitai le tua. E maua lona taui mai lona mutai. Ia nasa mo, peo nau whai atu. O fia e la unga whasa moa. Pe whapea asta mai mea o te loa. Ai o te fia e tū iluma o le atunu. O le ala le mea le a o matamuli ai e whasoa atu I ati oe. Si ta mai mla mepa whapea wa o mana malama I ai. Le ai e te tauna tusa mea uma. E te tauna sili atu peo na o ta ua le tele o po kalame. Po le alo malosi. O lau poto ma lau o tamai. O lau anga nuu e peo le ale puru afi le alo. Ai ale ai le o la whale nganga e mau kaimi. Nei sau me maua. Nei fo sau me maua. Ai ama losi lo soifua ma lo wola fatua tua I le tua ma lau au nanga I le tua. E leise me ngatai me te tele sue ma tuu I oe le tua. E whaanga ngana ina oe le tua. Me ona utana no atu sa moa o le polkalame. O le polkalame mo moli atu I maotanga singase. Ele na o le upo le tua. Ai mo moli atu foi. Ia tātou tū ma tātou wanga. O tātou wha upunga. O le ngangana sa moa. O le ngangana e wha alo. O le ngangana e ave malu wai vai pu e ngai lo fina ngalo pe a whai. E to tonga e lo le fia I pole ala wale matau. Ai o le fionga le tua e le alufia. Ia le nā ua utu e wha manatu atu ia te oe le nei pō. Ia vele nei pō a whai e fau I lau wha mai I vaenga ia wa utala noa atu ai. I mea winga ia I fofo wha tau la sea. Mao I whaipele mau. Samoai. Tūloa. Le awa ufo ia tu e tu. Awa a whai o e tauke wakua mau kou manguia. O le manuia maliki a polo mea nā. Awa o fofo wha ti a polo. O fofo wha
whaanganga leanga. E manatua tangata, oi wa manuia, ia tātou manatua Samoa, ele au mai ale fina ngalo le tua, o lana whaunga mana whaamanianga, e au wala mangi mea whaaki a Apollo. No, there is no such thing like that. O ufa iat. A e laku le whaipele ai manuia. Awane i ngalo ia te oi, e mawhai ere ki a Apollo nga whaamalolo mai. Yoi, lama ki a Apollo. E o malo le pule le atua, pule le ki a Apollo. Kwa o mai le li tangata. O le tātou te o iai le o langa ma le soifuanga. O le o langa, o le alii o le lalolangi, o le ti a Apollo, o le pepelo lava ia. Ia o te loa o te tala noa i sesi po, sesi as foleile le mta upu na wai faisi fele fele. Ai o le fe auna mo tātou mātua, tūpulanga tala vau, o ai lava e malama lama i le ngangata Samoa ma le whasoa. O le upuna e tō matau ai, lau whaatafa ngase i le nei pō. Ia e manatua. Ia e manatua le na whaia oe o e tau le lea. Apo i ngā nā o le tupo Solomona le tali i o Tavita. Ina ua matua le soifua o Solomona ua tū matoe wa ai. Ua toe wa ai fo i a teia e mau le o langa. Le ai se mea e fau lalo le la. Mau aso le o langa na whai se mea o ngā wale le. Ia ta moa e. Na oni manatu e tu watu i o tafa. Ai pule al stafu nei le lao na wa. Ai awane i ngalo i a te oe. A whai o le nā lawa e te si i mai i tu ai ngā whafore na, ia. O lau le whai talia. E le ai se ai a le Paul Kalame tā o fi ai oe pe wha pe a ku ai a. O le wha ngā ina o le ngangana tu uroa. O le ngangana e fiso soni. Ia e le mawhainga ka ofi o le Paul Kalame. E le mawhainga o la koe ka. Ia. E watu māsu atu vai mālu i poenga i lo fina ngalo. A whai o le asa u whafonga ia ua e tō tā mai mai lava le whai pōkalam. Ia, e wha pēnā. E wha mālulu atu. Ai ta wia ina ia a vea nei e whionga pa ia le tua. E toi wha manatu ma toi whangu ia te oe. Sia uti nā ma sia uta mā. Uso ma se tua fine. O alo ma whanau. Lau whiliwhilinga ma lau wha ai unga. Tātou o ese mai mea le ti a polo ma mea le lalolangi. Whai mai Yesu. A whai ua tele ma whatianga. A waile ia nisi ma whatianga. O le manu ai le tino. E umia koe pe. O le manu ai le nganga loto ma le mawhau. E le mawhai e se fo mai na whai. Mai nei le tangata. Ua le anga le mata watu lau whafonga. Ta te alu sao awa ai le fo mai mata. Mai ua le anga le talinga tulau. Ona abe fo ile ear specialist. Tangata e whaapitoa e wa ia talinga. Tangata whaapitoa e wa ia le backbone pe a ngau. Tangata whaapitoa wa iai fo mai a o ina. Mo so se to ai ngā mai. Ai a Yesu mana na whaorata. E tasi ale fo mai e le whaapea. O mana e ale wa aili Yesu le e koe le wa aile si Yesu lo ka lua po le si o sula na tonu. E tasi a le ala ile malo le tu.
wa unei le ala upo moni ma le ola. Wa i se whaatua tua mai atia. Maua ia le ola e whaavavau. Upo ai. E le oni upo o tātou pōkalame. Upo le atua malona alo. Mea lea sa moa e. Mai se lava i tātou o loo. Maua i mai o tino. Ia. Ia whapēnana. Toi a fua se tai au. Toi fua. Ia ai le ngata i lea. Ia. Tātou sa ili le atua malona whina ngata. To angai te talo. Tātou tau whatwhamai. Te talo le tasi mo le tasi. Confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. Rodo winga, te talo le tasi mo le tasi. Ina ia whape nā o na manui ai le tangata. Ia sa moa malau whaafonga ta pua i le rifia. E le umi ni nei pōkalame. Sa iai le fōwhanga peo na tā ua mua e mua lata mai te imi te tala peitai. Ua vave te tala ina le nei pōkalame. For one purpose. Le ngata o ila tau o loo mo mia a o loo ngase. Ea ai mosi o mātou tina. O loo whata o tolia i mauta ngase i sa tau. Ave i tua sivi, tau maua singa fio lolo, toi ave i tua. Ea, ele whaingo fie. Balus fumale iwa tau sanga o soi fua o whamanuia i le tua. Wa umanatu le mea leo tau sanga langa leo o ta ua le upu tau sanga. Whai mai upo le whianga le tua. O tau sanga o le tangata e na o le fit se fulu. Po le fitunga fulu. A whai e sili atu. Nono winga o le malosi ma whamanianga. Ai a malisi u leo ma le tala e toi sau tua. Ai whea ngai ma pua ngā. Yo e wha ma lor soi fua mnuia ia te o tau matua tausi. Tele o tau ova ma le iwa se fulu. O le mātou anti po le uso le tina o se uto lua. Wa iwa se fulu ma le lua tau sanga. Ola nei kau sanga. Whamanianga. Iwi ana whea ngai ma puapuanga. O whamanianga. O ngei lo o mākukua, tu lou. E o ala ua e whaila whi au. E sa vali ai todo o le whale. La e mōri mau mai a te ngata o a ingo lo tō lua. La e mōri mau mai te ngata o si o mātou nuku a sau. E o ala ua e whaila whi au māsangi kongo le whale ele kau ka ia nisi. Te iwanga nā wa pu ea, wa pu ia fo ilele i mai o le tino. Ia nga kau ka ile, ai ato e fo il marosi. E o ala ua e whaila ua whi au. E karakara ngoa, e koe, e pisa. Ai o tau loto tau ave ngi lo o makukua. O le whamunguia o makoma mako whangau. Whaaftai tele i nei tina. Whaaftai mam mea umalawa. Lei ma se maso salo. Ai sea. O whamunguia mātua. Talia ma le loto fia whaaftai. Whaaftai ai ulu, anti ai ulu. Yo. O ai ni se si li tatu a inga pe ala tu whamanuia. Talia ma le loto fia ma le whaaftai. A mali lie o tātou mātua i tātou tau singa. Tātou te whiu e tufi tau whao me o whamnianga. So stoi ngā whamnianga e le whapeo ni a onga i le lei. Pongi ngā ruenga i le lei, no. Blessings comes from all different varieties. All comes in different ways. Pe a ona whamanuia o tātou mātua i tātou.
O lea le taimi e wha ilangi ta oto mai tia sa. Ai ton continue e ka kou ia la tau wha manianga. E o otu ia tātou whanau, ma whanau o tātou whanau. E au ngā tupula ngā o la tau wha manianga. Ai a whai fo e whetu o e mātua le tangata. Oi ka lo whai. Ele ngata i. E au ngā tupula ngā vaenga na nā. Ai o te whaafitai le tua na i o tina. Whaafitai le o lua angale lei. O le alfina ngā lo le tua, o le mena e pulei le tua. A o le te talo a au ma le whanau. Whapea fo i in-laws ma lātou whanau. A tātou ainga. Ia iai pele angale lei o le tua ia o lua. Ai mai se le whaatafa ngase mamu. Ia taulu lana wha malolonga to e whaafoisia le malosi. Ale ai. Pule le tua fo i le vi inga i le tua. Baua fo i o tātou a inga le loto te tele. O le tangata lava ia e tausi mātua. Le ai ma se mea i popole ai. E whainga tātai mi o le mamae ma le ese o mafutanga. Ai le ai ma se mea i popole ai. Ai sea. O mana whamanuia mātua. Mo tau fo i tau singa li mea ngatai. Ia a whai o whapena le tō tele o tātou. Whamalo whai o le whaiwa. Whamalo le tau si matua. Whamalo le on sa i wai le whaingofie. Ia o le kiutia le nā o tātou. Ia whamanuia le tua i so te maota ngā singasi o lo whata o to lia i le whalefu mo le apulisia o tō whanga. Ia taulu le mana ma le nganga o le tua e ala i tong fitinga i se ese. Toi whaafoisia le malosi ala i lana whaamalolonga. Te tonu o fioanga, o lawa, ma o tātou whale. Ia whaapena fo ina o tu iai whaamanianga le tua. Eina ia whaapena o na taulu. Ia, maua le malosi whaafoisia mai le tua. Toi whaai o mai sa utala noa i ni fiafia o le i whaamutai. Le toi momoli atu leo o lo whaanga. I lau fionga i le ripa le mia. Lau fionga i le taitai o le malo. Lau susunga i le lauli o le mali atoa. O le pāle mia, ta tō fia ma filifilia e le atua. Tu lou au sā mou whaingata. Ai alo whātu uso mo oi. Te talo atu fo i lou whaatafa ngase malisa i ngā matangi le nei atu. O le te talo lava i le atua ia taulu ma tā wholau. Lona fina ngalo i tongo fitinga. Whaafoisia le malosi ala i lana whaamalolonga. Se aso se taimi se i tū lae to e taliu le uto i Samoa. Tosa malau wala awina. Ia mua au mu fuamalu le tausinga le atua i lau soifua. Tulu i ma whaapopo nisi aso ma nisi tausanga se tele i lau soifua e whaatino ai lau au nanga e tusa malau wala awina. Maua lau tō whātatala. Utu pupu e le tua fulo le senga ula ma ia ngai le langi. Sau fina ngalo. Ia awale atu nuu o lo whaatalitali mai. Ia, aile ngata i leo le whaletua. Whaamnui e tele le tua le whaletua. Maua pea le fina ngalo. Maua le loto tele ma le ono sa ia wale ngā ruenga o lo fōfō mai. Ia, whaamnui e fo i le tua i le no whaalo ma aina. Esta mo se tala no atu le nai le nei vaenga o le fiafi. O upua le atu nuu a salatai tonu uta. A tonu fo yuta ia ua salatai. Se upu o la vale, ua le tauta mali i lau whaafonga sa mo le nei pō. Ia,
la fo ia nu le ai nga ma fa ta fe ia wa wo tai awa fa mai upo le atu nu e poto le tau tai a se le atu i le liwo lona sa ia asu watu wai malu po e nga se fina ngalo wa afia tadi tonu lava ia iai se au ngā i le nei fiafi lo tau soi fu au na i le tua ma se au nanga i le lava ia o le tua e atoa ai me umalava ia lofo te le atu na ia uo ma paanga i lunga o le tātou po kalame ia tama o le vasa anga le le tua le nei weekend ia fa ai te fo i le mengi o le kafao tele fa le lave te tupu ia a o le ainga lava e maua i le file mu mo le fia ia fa muni ia tele lava le tua i le nei po mau ni to fanga malu o le fa i le malama le taiao mo le sfo ia ave pe le mua mo le fasao i le tua o le o le mana mo le malosi mala ia a ia fa soi foina le po ola fo i le au na i le lofo le tua to fa soi fua